Amen-iyi a Nur. Tekkiḍ-aɣ akk lweqt ad m-d-sfehmeɣ. Acu lfayda ma umneɣ-k neɣ ur k-umineɣ ara? Ayɣer i d-theddreḍ akka, a Nur? A Kamal, dayen, ifat lweqt. Aṭas i iɛeddan. Nekk ur la ttɛiciɣ ara deg iman-iw. Ulac acu nezmer ad nexdem. Ayɣer tesseɣliḍ akk igenni ɣef tmurt? Ayɣer ad tt-id-tɣelqeḍ akk si mkul lǧiha, Nura? Akka i yura. Akka i yura. Imi uɣaleɣ ad ttɛiciɣ i lebɣi n wiyaḍ. Ugadeɣ ad ẓẓmeɣ iman-iw si nndama. I kemm? I tudert-im? Ad teɣzeḍ aẓekka-m s ufus-im i wakken ad ɛacen wiyaḍ? Akka i yekteb. Xaṭi. Mačči akka i yekteb. Tkemmleḍ akka, a Nura? D aɣḍer ara tɣeḍreḍ iman. Wa d-tegriḍ di nndama. A Kamal, baba i yebɣan akka. Ay d-selleḍ. Nekk ur bɣiɣ ara ad awiɣ ddeɛwessu. S uzekka ad ḥeṣleɣ deg-i, ad ḥeṣleɣ deg warraw-iw. A Nura. Ad tkemmleḍ akkagi, tekfu fell-am ddunit. Anda i k-ǧǧiɣ i k-id-ufiɣ. Tenṭḍeḍ s uǧernan-nni, ad tɣiḍ kečč ad sen-d-yafen tifrat. Waqil ur k-sḥefḍen ara imawlan-ik ad tessneḍ ɣef yimdanen. U yerna lukan ad truḥeḍ ad txedmeḍ axeddim-ik, mačči xir? D wagi umi tsemmaḍ axeddim? Axeddim am wagi, yif-it fiḥel. Am ur k-yeɛǧib ara dagi, tzemreḍ ad tbeddleḍ amkan. Xemmem kan i tudert-ik. Nekkini ufiɣ-d tifrat. Ad ruḥeɣ, tuɣalin ar deffir ulac. Ad k-tt-ǧǧeɣ keččini akked Si Kamal, ad tẓum timeɣrusin meqqar mi d-iwwa lexrif, ad tt-yečč Si Lbacir d yessi-s ṣṣeḥḥa u lehna. Terẓiḍ aqerruy-iw a Lewnis, terẓiḍ aqerruy-iw. Ur yi-tettakeḍ ara lehna? Xir ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ ɣer berra, wala tiɣimit-agi yid-k. Ula d lqahwa sfungdeɣ-tt. Glu kan meqqar yes. Nniɣ-awen ala Lewnis i wen-izemren. Kan meqqar ad afeɣ iman-iw. Ad ɛnuɣ lecɣal-iw. Akken ar dagi s tuta. Rbuḥ. Yaɣ-d s ttawil. Acu txeddmeḍ dinna? Ulac, bɣiɣ kan ad ẓreɣ acu i d-yewwin yir lɛebd-nni ar da. Annect-nni akk i s-yexdem, yuɣal ad tt-yettḥellil. Acu mi iruḥ? D bu tkerkas. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu i t-id-yewwin ar da. Imer ttafeɣ ad wteɣ tawwurt-ines terkel, ad as-mleɣ. Ruḥ kan dez igerzen-im, uɣal s amkan-im. Ɣiwel! Dez igerzen-im. Kem mačči d Rebbi ugadeɣ, wagi s kwisar ma rẓeɣ aqerruy-im. A Kamal. Semmeḥ-iyi. Fhem-iyi-d. D ayagi i ttṛaǧuɣ deg-k. Ki tebɣiḍ ad kem-fehmeɣ? Kem ad truḥeḍ, ki tethenniḍ deffir-i. Ki tenwiḍ? Ma yesmeḍ wul-im, kkes lǧiha mazal-it akken yella. Dayen. Ifut lweqt. Ulac d acu nezmer ad nexdem. Ur yelli deg ufus-ik, ur yelli deg ufus-iw. Dagi tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ? Kem-ihenni Rebbi. Qbel ma ad ruḥeɣ, ad d-iniɣ yiwen n wawal, cfu fell-as mliḥ. Yas wass anda ara tendemmeḍ. Tendemmeḍ nndama tameqqrant. Ǧǧiɣ-am lehna. Azul. Ḥeḍret. Ḥwaǧeɣ kra isallen ɣef umdan-agi. Mačči d aɣbel a ccaf. Aql-aɣ dagi a ccaf. Ad tessnemt. Wagi d Ɛebdelqader At Mrabeṭ. D netta. Ixeddem netta d Yusef. Ccaf n terbaɛt-ihin. Ttaɣen snuzuyen lehyuf. Ṣaḥ. Ma yella kra i d-ibanen fell-as, awi-t-id srid ar lbiru. Yerbeḥ a ccaf. Uɣalet ar lxedma. Yerbeḥ a ccaf. Wali la base de données. Ayen tufiḍ ini-yi-d. Aql-i dagi. Yerbeḥ. Lameɛna ilaq ad teḥṣuḍ. Tesɛiḍ axxam. Tesɛiḍ tameṭṭut. Llant snat n teḥdayin. La k-ttraǧunt ula d nutenti. Ɣef wacu nettazzal akka? Ma mačči fell-asent. D nekk i iseyfen fell-as i wakken ad teddu iḍ-nni yid-i. Tili lmacakil ɣer teḍru. Aḥmed-itt Ṛebbi ur yexli ara uxxam-ik deg yiwwas. Tusa-yak-d deg yiwet kan. Awah. Ur ttuhennaɣ ara alma d ayen ufiɣ-tt-id. Ya tedder, ya temmut. Ṭṭef di Ṛebbi, ur ttagad ara. Ad tt-tafeḍ, ncallah. Yerna cfu ɣef wawal-agi i k-d-nniɣ. Deg imi-k ar imi Ṛebbi. Amin, ncallah. Yesɛa lḥeqq. Dayen a Ǧamila. Iruḥ lḥal. Yeffeɣ weɛbar. Ulac tuɣalin ar deffir. A Nura, wagi mačči d llɛeb. D ddunit-im. Ad tkemmleḍ akka i tt-tḍeggɛeḍ. Yiwen ur yuklal ad s-tefkeḍ kan akka s sshala. Tagi d tudert-im. Tudert. Ɣef acu tudert ad d-thedreḍ? Ayɣer ɛni sɛiɣ amur deg-s? Ayen? Anda teẓriḍ? I Kamal, d acu i d ddnub-is? Tfaqeḍ deg yiman-im amek i t-tessufɣeḍ sya? Twalaḍ liḥala deg iruḥ? Tezzenzeḍ ula d netta. Atan ddnub. Ini-yi-d amek ara tɛiceḍ akked wergaz ur terɣibeḍ ara. Yernu kemm teẓriḍ ul-im ahan anda nniḍen. D awezɣi ad tethenniḍ. Ayagi i m-d-iqqimen akk ad tɛiceḍ. Ad t-nnameɣ. Tella tannumi. Ur skiddib ara ɣef yiman-im. Xemmem. Xemmem uqbel ad kem-ifat lḥal. Mačči ḥala kemm ay yenṭerren. Ad tegluḍ akk yis-neɣ. Am nekk, am Kamal, am wiyaḍ. Amek ara kem-nwali tettɛummuḍ di tmara nekkni ad kem-nettmuqul? Ad kem-id-ihdu Rebbi. Ṣaḥit a Ǧamila. Nadia! Ulac-itt. Anda truḥ tura tagi? Allô? Allô, d Faṭima. Ah, azul a Faṭima, amek i tettiliḍ? Ça va, sel-iyi-d, ilaq ad nemẓer. Ayen? Wwiɣ-d yiwen n lexbar d ayenni kan. Lexbar? D acu-t? Qqar mačči d ayen am-d-iniɣ di tilifun, ilaq ad nemẓer. Ih, ɛeddi-d ar s axxam. Ih, ma ur ssineɣ ara axxam-nwen. Ṭṭef aṭaksi s axxam n Si Lbacir, yeshel. Ma yi-txellṣeḍ aṭaksi kemmini ad n-ruḥeɣ, ah? Ad m-t-id-xellṣeɣ, ṛuḥ. Ad kem-ttṛaǧuɣ. Ṛuḥ ihi. Aql-iyi-d. Aya nṣubb ihi. Wellah ar kukraɣ. Ɣef wacu? Tewwḍeḍ-d alamma d dagi tura tkukraḍ. Err lkuraj i yiman-ik. Wellah ma ẓriɣ amek ara tt-qableɣ a Si Lmajed. Ur tteffreɣ ara fell-ak, ugadeɣ. Ur tesɛiḍ d acu ara tagadeḍ. Xas kkes ugur i wul-ik. Ad tt-id-yawi Rebbi di ṣṣwab. Ncallah. Mazal d asawen? Ur yebɛid ara. Dagi-k. Ihi zwir kečč. Lḥu. Ugadeɣ kan ad d-yuɣal umcum. Ad ẓreɣ taxelwit-agi-ines. Ihi, ini-d. Acu la yi-teqqareḍ sgelli? Sliɣ-as s umeẓẓuɣ-iw, yeqqim-d kan ad isellem f iḍarren-is. Twalaḍ? I nettat? Nettat, d tazremt. Tewwet, tewwet, armi d-tewwi Faḍila berra. Akken i tebɣa ad yi-texdem ula d nekk. Akka teldiḍ-iyi allen-iw akken ilaq. Ah, nekkini, ur ḥmileɣ ara lbaṭel. D ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq. Umeɛna, ma yella kra i tebɣiḍ, neɣ ini-yi-d. Tesɛiḍ imekli? Teẓriḍ, yenɣa-yi-d laẓ. Ffɣeɣ-d si lxedma ar ɣur-m. Yella, yella imekli. Meɛna ḥku-yi-d, mbeɛd yeshel imekli. Rǧu tura ad ččeɣ ciṭuḥ. Ṣaḥḥet-ik. D aẓidan. Acu txeddmeḍ dagi? Ha? Ur ɣer dagi. Acḥal iberdan i m-qqareɣ ur tuɣal ara teṭṭaceḍ leḥwayeǧ-iw. D acu-t win a Ɛebdelqader? Ulac, d lkaɣeḍ kan akka, ur yesɛi ḥetta lmeɛna. Tɣileḍ-iyi waqil d taɛeggunt, ur ssineɣ ara ad ɣreɣ. Tbeddleḍ lekwaɣeḍ n wexxam, terriḍ-ten f yisem-ik? Ah? Akka i txedmeḍ ay axeddaɛ? Rǧu, rǧu, rǧu. Rǧu a Nadia, s leɛqel-im. Mi rriɣ lekwaɣeḍ n wexxam ɣef yisem-iw, acu yellan deg-s? Axxam ad yers fell-am neɣ ad yers fell-i, kif kif. Yak nekk yid-m d yiwen, neɣ ala? Yyah! Axxam-agi terriḍ f yisem-ik, tḥerreḍ-t s iɣallen-ik? Ah? Axxam i yebna baba yefka-yi-t-id, jemɛeɣ-k-id, kkseɣ fell-ak lḥif, bɣiɣ ad k-rreɣ d argaz. Ass-agi terriḍ-t-id ɣef yisem-ik. Wa ad iyi-d-tiniḍ nekk akk yid-k d yiwen. Teẓriḍ? Nekk akk yid-k ulac acu ɣ-icerken. Seg wass-a d asawen ur ḥwaǧeɣ ara ad k-waliɣ da, ah? Rfed iceṭṭiḍen-ik teffɣeḍ-iyi sya! Ffɣeɣ seg uxxam. Ad teffɣeḍ seg uxxam, ih. Ur ḥwaǧeɣ ara ad ɛawdeɣ ad k-id-afeɣ da. Akka. Ṭafi d taki d taggara-nnes. Ah. Yerbeḥ. D ayen isehlen. Tura ad refdeɣ lqecc-iw. Ur ttuɣaleɣ ara ad yi-twaliḍ. Ruḥ awi lqecc-ik, awer d-tuɣaleḍ, ncallah. Allah ar telha taki, akka i yettuɣal lxir, ah? Ayen akk i xedmeɣ deg-k, ass-agi akka i tebɣiḍ ad yi-terreḍ lxir. Neɣ? Ay twerteḍ nekk ddreɣ. Tewwḍeḍ tbeddleḍ ula d lekwaɣeḍ n wexxam. Tinna d tabalizt-iw. Acu la txeddmeḍ? Wagi d iceṭṭiḍen-iw. D acu la txeddmeḍ? Sefhem-iyi-d. Ur ssusumeɣ ara, qqareɣ d acu la txeddmeḍ? Ixer-iyi. Rfed iceṭṭiḍen-ik, teffɣeḍ seg uxxam-iw. Ɛni ur tfehmeḍ ara? Ak-n-heddreɣ! Ak-qqareɣ d acu la txeddmeḍ, wagi d ayla-w! Ṭixer-iyi ḥsab lili. Tebɣa ad twaliḍ Ɛebdelqader d anwa-t? Ass-agi ad twaliḍ mliḥ Ɛebdelqader d anwa-t. Beɛd yakin. Ur ttebɛadeɣ ara d kečč ay. Ak-qqareɣ sefhem-iyi-d d acu la txeddmeḍ. Nadya! Ak-qqareɣ mel-iyi-d d acu la txeddmeḍ. Wali a Nadya. Tenwiḍ dɣa yessufɣeḍ seg uxxam? D tidet-im? Nekkini xas axxam fell-i igersa. Meɛna ur nwiɣ ara ad kem-ssufɣeɣ. Acu kan tura, i walaɣ ssem n wul-im, ar d as-teffɣeḍ syaki dqiqa-yagi. Ihi ula d nekk ma tenwiḍ ad k-d-ǧǧeɣ axxam akka ad teẓẓleḍ iḍarren-ik weḥd-k, xas ttu. Ayen umi tzemreḍ xdem-it. Ih, ad nwali. Ɛebdelqader! Si Ɛpusi! Ɛebdelqader, ḥbes, ḥbes! Tzemreḍ ad yi-d-tesfehmeḍ d acu la txeddmeḍ? Acu ara m-id-sfehmeɣ s nnig wakk-agi? Tabalizt-im, tawwurt, berra! Ẓriɣ qader iman-ik, ah! Ur ttqadareɣ ara iman-iw, ça va? Kemmini akkaki i tfehmeḍ. Sers iceṭṭiḍen-nni din! Ur srusuɣ ara. Ad teffɣeḍ seg uxxam, ad teṭṭfeḍ tabalizt-im, berra. Ur tteffɣeɣ ara, da ara qqimeɣ. Ih, mačči. Yaki, yehwa. Ḍfer lqecc-im. Berra. Ḥaca tifɣin ur teffeɣ ara deg uxxam-agi, tfehmeḍ? Wagi d axxam-iw, yerna ma tebɣiḍ ad tbeggneḍ iman-ik d argaz, mačči ar ɣur-i, beggen-d iman-ik di berra. Begneɣ iman-iw d argaz? Serreḥ, ur teffɣeḍ ara! Serreḥ! Ffeɣ! Ɛebdelqader, d acu k-yuɣen? Ldi-n! Ɛebdelqader! Dégage! Ldi-n! Ma yehwa-yam sṭebṭeb-d ama d azekka ṣṣbeḥ.